Da·alni video-de nagenggen namen interesting video, jio jakkalgiparangna. Na·simang jio jakkaldengon, an·chingara recharge plan-rangko name dake ma·sija. Uni gimin recharge plan-rangko maikai check ka·na nangachim, anga da·alni video-de na·simangna skiatgen chem chem. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·aona kingking niangbo, unode na·simang talbate ma·sina man·gen. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·e donangpabo. Maina video gital upload ka·aton na·simang notification-rangko man·sona gita. Ian jio jakkalgiparangna mangmangsan ong·aigen, Airtel jakkalgipa ba gipin sim-rangko jakkalgiparangna dongjawa. Uni gimin jio jakkalgiparangnasan anga recharge plan-ko check ka·e mesokataigen aro recharge ka·naba ianon man·jolokaigen, na·simang jajrengna nangjawa. Indiba skanggipa na·simang ATM card dongna nanggen. ATM card dongahaode na·simang jajrengna nangjawa, retailer-rangchi re·ange recharge ka·na nangjawa, an·tangtangan recharge ka·na man·aigen. Maina bisongde na·songniko charge ka·a. Uni gimin na·song an·tangtangan check ka·na man·gen ba recharge ka·na man·aigen. Indiba na·simang ATM card dongjagenchim ong·ode, ta·raken na·song bank-china re·angemingba ATM card-na apply ka·e donbo. Unode jensalo na·song sokbahano activate ka·emingba na·simang an·tangtangan recharge ka·na man·aigen. Skanggipa Play Store-o re·angemingba na·simang My Jio apps-ko install ka·e ra·chengbo. Unode na·song unon gimikkon dakna man·aigenok. Recharge ka·na man·aigenok. Aro recharge plan-ko check ka·na man·aigenok. Angade install ka·gimin donga. My Jio-ko click ka·atna. My Jio-ko open ka·aton indake intro ong·gen. Iakode dine galatebo. Unikode na·simang ia recharge ingipa donga, ia recharge-ko click ka·atbo. Da·ode indake nakatjok. Top trending plans. Iano na·simang recharge plan-rangko nikenga. 2999. Iakoba na·song recharge ka·na man·gen donggiparangde. Iara sal 365 bilsisa man·a. Validity sal 365 days. 1.5 GB de salo 1, 2, sorry, 2.5 GB de. Na·songna agana setmanaha. 2.5 GB sa salo man·a. Uni gimin jajrengna nangjawa. Unikode gnigipao 749 dakgipakoba na·song recharge ka·na man·gen. Tangka bang·giparangde ka·aia. Angasa dongpaja. Uni gimin na·simang tangka donggenchim ong·ode 749 dakgipakoba recharge ka·na man·aigen. Uara sal 90 man·a, 90 days, sal 90 man·a. GB-ara 2 GB de salo 2 GB man·a. Unikode iaba apsan plan, sorry, apsan ong·ja. Agan setmana. Iara 719-gipa. Iara 84 days, sal 84 man·a. 2 GB de salo 2 GB man·a. Nama iarangba. Nikode 499 dakgipakoba na·song recharge ka·na man·aigen. Iara validity-ara sal 28 man·a, 28 days sal 28 man·a. Data-ara 2 GB de salo 2 GB man·a iaba. Nikode 299 dakgipako na·song iakoba recharge ka·na man·gen. Validity 28 days sal 28 man·a jasa. 2 GB de data-ara 2 GB de salo 2 GB man·a. Nikode 666 tangka donggiparang nicham. Anggita dakgiparangde sipeba jakkalrongja, indiba iakoba aganataina. 84 days, sal 84 man·a validity. Data 1.5 GB de salo 1.5 GB-san man·aia. Chole, nikode 333. Validity-ara 28 days, data 1.5 GB de. Da·ode iara sal 28 man·a, 333. Salo 1.5 GB man·a. Nikode na·song ianikoba plan-ko nina man·gen. 1.5 GB de salo 1.5 GB man·gipako na·simang ianiko check ka·na man·gen. Iano click ka·ataibo. Unode iano bang·en donga. Ianoba bang·e donga. Ia. Ia, number 1, number 2. Ia, nikode ia. Aganangode ru·utanggen. Unigimin ia 259-gipa. Iano na·songna mesokangaia. 239. 199. 23 days, sal 23 man·a, 1.5 GB de. 119-gipa, sal 14, 1.5 GB de. Na. Da·ode 1 GB man·gipako niatkana. 1 GB man·gen iarangde ne. Ia. 1 GB de 209 ine a·bachenga, 209 ine a·bachenga. 209 dakgipako recharge ka·a ong·ode sal 28 man·gen. 1 GB, salo 1 GB man·aigen. Nikode 179 dakgipaba donga. Ini validity-ara sal 24 man·gen. 1 GB de salo 1 GB man·gen. 149 dakgipaba donga. Iade sal 20 man·gen, validity 20 days, 1 GB man·gen iaba. Nikode 3 GB plan-ko niangskana. 3 GB plan de 4199 ine a·bachenga. Iano niangaibo. Uade sal 365 days man·gen validity. Bilsisa 3 GB de. Iakode tangka bang·giparangsa chipaigen. Nikode ian niangna man·aia. Komi batgipade 419, sal 28 man·a. Ian dake niangna man·a. Na·song jajrengna nangjawa. Angade 1 GB-ko chipe jakkalaia. Chagni gongsku dakgiparangko chipe jakkalaia. Iani detail-ko nina sikode view detail-o click ka·atbo. 290 dakgipa 1 GB de pack. Iara pack validity 28 days, total data-ra 28 GB, data at high speed-ara 1 GB de, salo 1 GB man·a. Nide voice-tade unlimited. Call ka·nade na·simang unlimited man·aigen. SMS 100, SMS-de salo 100 SMS-ko na·simang ka·na man·aigen. Jajrengna nangjawa. Ian daken. Click ka·atbo. Unode na·sing recharge ka·na sika ong·ode, iano buy-o click ka·atbo, indake. Net slow ong·kala. Uni gimin na·simang iano add new credit-ko click ka·na nanggen. Anga iarangkode skiatjawaha, na·simangna recharge plan-kosa check ka·e mesokatae video-de. Indiba nanggenchim ong·ode, changgipino na·simangna recharge ka·eba mesokatna man·gen. Jajrengna nangjawa. Da·ode na·simang recharge plan-kode na·simang check ka·na changaigenok. Changjagenchim ong·ode na·simang video-ko nitaitaiemangba dake niaibo. Check ka·e niaibo. Unode na·simang detail-in ma·siaigen. Da·alni video-de iarangsan. Namnikgenchim ong·ode agangimin gita na·simang video-ko subscribe ka·e donangpabo. Sakantikon.